Hublai pi baru kini gilong ki kubor bam takasni. Kasok kalam sport kelam kalayo ban rakhi kajing kenjok jangkash umau mer uba san hosnem kuman chipin kan mau kasok kalam sport club laseng ningkong ye ka sport day hausnem share jak nai spa nyop san ba kajing da pura san hosnem day hausnem arhajar arpsan. Layo ban rakhi bale ekmen baru chisnem ba kani kasingi ban pinha padano ye kani kajing rakhi jangka sport club. Hagani kasini na kaliang kasok kalam sport club kalapelong ru kajing pin kubura mikiru rang ba. Kibade kinong sedang i kasok kalam sport club bar kum juru ikinong kit kam barim bar kinong kit kam ki bathamai kibade kitna tray kam jangkashna. Lapan hab ya kalama kum kada kajing pin kut ya kajibilik siar ru pongsan ba lapan pu penping ya ka program de kajing rai ba kajing shat na ki khun samla jang kasok kalam. Hagani kasngi la sakilang do MLA kamau kerwat ba Renington ling dot thongkar. Ha kaju kapor kum kongsan ka DC jangka Southwest Khasil District kong A Maulong, DSO jangka Southwest Khasil District kong D Marwin, Samla Commander Shangpliang President Hill Farmers Union ki wei de ki menteri snong bat ki riu rang ba. Lalalon ke ke panin penduk sah, yang sok kelam, yang kisabana sok kelam, kadai kita kemui ke bagi yoki para marjan para thai, bakadon kita kajing yang long kawe ke dia trelan, kajing yang burung pos nong kota, batuai bakadai kandai ne, kajing yang burung hapos nong kota, bakan desa, nak kawe ke por koi pak, nak kawe ke senam koi pak, bakadon kajing yang burung bakajing yang trelan. Tawinam ala, baka politik kan rong hati snong hati tahu ni hati borsong bakal ni bertempat di snong ni. Reading ayat pada baka politik kan rong snong ni, nara kalong kasi penha, nara kalong baru nak kedalaman, nara kalong lantak roy apa, nara kalong lantak jadi dalam tungin ayat. Reading lagi ni baka rong kalong po, haka baka no bo macam kan selang rong bertempat di snong ni kali ni tawinam ayat ya. Kum kadak jong ka jupun kutno ya kene ka Golden Jubilee Celebration jong kasok kelam sport club ngan penhap no kene kalama.